Il est où mon verre? Il a disparu. Je vois pas, mon verre, il est... Vous êtes sur la Allô? Oui, bonjour. Oui, le poste de... Oui. Je me suis pris 4 balles dans la tête, s'il vous plaît, et 2 coups de machette dans le cœur. Bonjour, c'est Jean. En fait, je sors de ma douche et on m'a cambriolé. Oui. Et moi, en gros, écoute, je vais pas chercher mes... C'est pour niquer ta mère. Voilà, je fais comment? D'accord. D'accord. Tu sais faire des sandwichs? Une espèce de victime. Mais on la connaît, celle-là, tu sais faire les sandwichs. On la connaît, fils de... La première fois que j'ai vu... attends, je vais t'expliquer, je vais que tu vas la boucler, ta gueule, t'as aucun demi-potel avec. La première fois que j'ai vu la première fois que j'ai vu 3 pédales sur un vélo, c'était quand je t'ai vu dessus, fils de pute, t'as compris ou quoi? Il y a pas de néguer, il va du développé couché avec ta mère. Allez, il va faire un peur, il va la perforer. Allez, ta gueule. Arrête, je te rappelle tout de suite. Alors, eux sont dans la merde. C'est parti. Tu crames ça crête quand tu es chez moi. Avec moi assis sur son dos. Oui, allô, ça serait pour niquer ta mère. Allô? On n'a pas le même corps, moi, je le sais. Allô? Ah, il a raccroché. Putain, fils de pute. Non, toi, t'es l'autre, c'est le Goldman. Parce qu'en fait, moi, attends. Moi, je vais niquer sa mère, fils de pute. Le père, on a été menace de mort, hein, gros. Allô? Oui, allô, bonjour, ce serait pour te niquer ta mère, fils de pute. Oui, pour te niquer violemment ta mère, en fait. Là, c'est K2ASIM, je suis prêt à t'enculer ta mère. Alors, en fait, c'est que moi, je vais t'expliquer les choses. Je suis de Paris, et Kémy Seba, il m'a dit comme quoi il va niquer tous les gens de Paris en personnellement, moi et le Perse, GLOCK alias fusil à pompe. Et en fait, ça serait pour savoir. Le psy nique ta mère. Par contre, monsieur, j'ai quelqu'un sur le site, il s'appelle le psy. C'est un gringalet, j'ai son adresse IP, je vais vous la donner. C'est lui qui est de base de tous les canulars téléphoniques d'Île-de-France. Je l'ai communiqué. Alors c'est le... Attendez 2 secondes. Je vais vous passer ça. Oui, voilà, merci. Attendez. Le père, pas le père. Le psy, attends, tu vas voir, fils de pute. Tu vas rigoler ou quoi? Je vais te faire comme l'autre fils de pute. Je vais te faire pareil, comme ça demain ils vont venir chez toi. Allô? Oui, alors l'adresse IP. Alors c'est Wanadoo, il est chez Wanadoo. Donc l'hébergeur n'a pas voulu nous communiquer ses accès de données. Donc c'est le 92 142 point 24 et 94 à la fin. D'accord. Et pour ça, monsieur, votre nom? Non, moi je suis anonyme. Moi, la personne qui a divulgué les informations, c'est son adresse IP que je viens de communiquer. Donc voilà, c'est tout. Anonyme? Oui, Ouais, moi c'est anonyme, c'est pas mon cas là. Non, mais dans tous les cas, vous pouvez faire des recherches ou quoi que ce soit, vous verrez que y a pas de problème. Hein. Moi, je suis entre la Russie et le Congo, en fait. Bon bref, on s'en fout de ça. Je vous ai donné l'adresse IP parce qu'à chaque fois on m'a dit commissariat de Bois, il est toujours en train de vous harceler. Donc ça commence à nous casser les couilles parce que lui il a rien compris à la vie. Donc voilà. D'accord. Donc voilà. Par contre son adresse IP, alors je vous explique une chose. C'est que son adresse IP, en fait, vous allez tomber sur la date et heure par rapport à l'hébergeur. Oui, ouais, mais tape, même moi, je peux taper les numéros. Hein. Ah non. Elle, je vais te foutre dans la merde. Ah, mais il fait ça. Il va passer direct là. Attends. Le psy, tu vas voir. Allô? Oui, allô, bonjour. Bonjour. Oui, bonjour. En fait, je vous ai communiqué une information par rapport à des canulars téléphoniques qui vous étaient exposés. Oui. Donc je vous ai passé l'adresse IP de l'individu, mais moi je reste de manière anonyme. De tous les cas, si vous voulez me remonter personnellement, moi, vous verrez que vous aurez strictement rien de toute façon. Ça c'est pas le problème. La chose c'est que il s'appelle le psy, il est sur violvocal.com. De toute façon c'est un de vos collègues, de toute façon c'est un ARG. Le truc c'est qu'il a été démantelé. Donc voilà, je vous ai passé son adresse IP, vous allez voir son disque dur interne ou je sais pas quoi, vous verrez qu'il est, voilà, c'est 92 142 24 94. C'est son adresse IP. Et vous verrez là où il est situé.
Et donc voilà. Mais ça date cette adresse IP date d'il y a 2 semaines, sachant que les adresses IP, tous les soirs, il y a un petit chiffre qui change. Ils sont dynamiques, hein. Voilà. C'est dynamique, hein. Et ça parle de quoi? Il est l'auteur de tous les canulars téléphoniques qui vous ont été commis. Blois, attendez, parce que moi j'ai beaucoup de messages privés qui me disent ils appellent toujours le commissariat de Blois, ça ou pas? Non mais vous pouvez rester autant de téléphone avec moi, y a pas de problème, hein. J'en ai rien à foutre. Moi vous pouvez rester avec moi, j'ai rien à me reprocher, hein. Pour la localisation, vous verrez, je suis entre la Suède et la Norvège. J'en ai rien à foutre, le Congo, j'en ai rien à foutre. Ça, c'est pas un problème. Là, Vous parlez avec moi ou vous parlez avec quelqu'un d'autre là? Non, je parle avec vous, parce qu'on dirait que vous restez au téléphone, vous ne parlez pas, alors que moi, je vous communique des choses Si vous essentielles. avez des informations à communiquer, monsieur, vous venez directement au commissariat, vous faites une masse. Eh ben, va niquer ta mère, eh ben, écoute, niquer ta mère, je te baisse ta grand-mère, espèce de Allez, tu vas voir. Allô, ouais, allô, on reste au téléphone ensemble? Non, je me calme pas, qu'est-ce qu'il y a, toi, tu t'appelles Jean-Baptiste. C'est vous qui m'avez appelé tout à l'heure. allez, ta Pardon, gueule. écoute, Jean, traumatisé, Bon, je te rappelle tout de suite, allez. Non, attends, tu vas voir. Le psy, attends, tu vas voir le psy, ce que je vais te faire. Le psy, tu t'es fait pour un fou ici. Tu t'es fait pour un fou. Ils ont ton adresse IP. Mon adresse IP, elle change, fils de pute, c'est ta connexion. Ils ont la date de ta connexion plus ton heure. Et là, regarde. Et ouais, Parce qu'ils croient, j'ai changé de dossier. Ouh là là. Bah ouais, ils ont son, mais il a pas compris, Urbano. Attends, je vais les rappeler. Je vais le foutre dans la merde. Tu vas voir le petit, fils de pute. Je t'encule, moi. T'as cru on parlait de Chinchanchon Depuis tout à l'heure. Ouais, je l'ai rappelé. Après, on rappelle Dolman aussi. Ouais, la fille de ma mère, j'appelle Dolman. La police nationale. Il va avec, regarde. Bonjour. Bon, je vous ai appelé pour des canulars téléphoniques. Je vous ai copié l'adresse IP de la personne en question. Et la chose, c'est que vous m'avez envoyé totalement pété, en fait. Je comprends pas. Ouais, vous voulez quoi là? Non, je crois que vous avez pas compris. S'il y a une agression, il y a un témoin d'agression. Vous le prenez en compte. Moi, je suis témoin de canulars téléphoniques par rapport à quelqu'un qui n'arrête pas de vous appeler et j'en ai strictement ras-le-bol qu'ils appellent le même commissariat. Une fois, 2 fois, ça va, mais à chaque fois, vous avez autre chose à foutre. Ouais. Donc voilà. Vous voulez quoi? Bah, ça serait pour te niquer ta mère. Écoute, tu sers à rien, je te pisse de espèce de pute. Tu sers à quoi, toi? Concrètement. c'est Jean-Marc Fichou à la fin. Allez, ta mère, voilà. Allez, casse-toi. Ta gueule, casse-toi. Mais faites ce que vous voulez de quoi? Tu vas voir. J'arrive. Wesh, Iranien. Attends, Iranien, ouais. c'est comment ma gueule? Kémy, t'as manqué de respect, Iranien. Attends. Et supposé, elle a J'appelle Paris, attends, là. Comme ça, la ils vont me mauvaise dire. te baise avec un Non, mais comme ça, le psy, on va voir ton adresse tout de suite. Tu paries combien? Attends, 2 secondes. poulet. Iranien, t'es où là, ma gueule, Iranien? Non, on va appeler, c'était quoi? Le psy, pourquoi t'as une cagoule? T'as une tête de merde ou quoi? Il assume rien, lui. Non, mais elle a dit. Ouais, la Barbie, elle l'a vu, et il y a Elisha, mais elle va passer les screens, mais là, il est en plus, hein, mais Écoutez la musique. Ouais, mais tu te fais baiser par les meufs de BD, c'est nos soldats. Tu crois quoi? On les a envoyés pour... les problèmes d'ancienneté, ils croient que c'est un show. Les meufs ici, on les paye pour qu'elles baisent. Ta gueule, je suis pas bras 55, là. T'es mon pote ou quoi? Je connais pas, gros. Ah ouais, le père, ça. Alors, ça, c'est pas un problème, le père, on s'en fout de le père. Iranien, c'est mon pote, tiens. On s'en fout de le faire, c'est le petit, je vais te foutre dans la merde. Iranien, dis-lui, on anime les soins. Attends. Gendarmerie nationale. Enchanté. Vous allez donner suite à votre appel. Brigade de Pont, Jean-Chef Le Gars, bonsoir. Oui, allô, bonjour, je vous appelle au sujet de... Il y a eu beaucoup de canulars téléphoniques qui sont passés actuellement. Oui. Suite à un site qui s'appelle .com. Le truc, c'est qu'on a l'individu, on a son adresse IP, donc ça serait pour vous communiquer. Alors, vous pouvez me répéter là parce que je vous entends très faiblement. Allô. Tu m'entends? On m'entend ou pas là? Allô.